Part Zero 3. ako. Part 3. Lutong Pinoy. Pakbet. First pick, pakbet. Talo. Second pick. Ginatang Ginatang kalabasa. kabasa. Hindi. Oh. Isa yun. Ginatang Isa kalabasa. yun. Ang saluyot. May dahon ba yun? Tama ka pa rin. Zero na naman. Next. Menudo. Giniling. Anong ano? Giniling na... Anong hayop? Minodo. Kambing. Minudong baboy. Kambing. Baka. Manok. Giniling, tama na yung Giniling kanina. na baboy. Baboy. Oh, Kuya Ako yun. Richard. Hindi pa nilagay. Oh, bakit ba? Lalo ko ng mga... Next. Minodo. Oh. Ba't ganun? Minudo, tama. Iba yung hiwa. Ano pa dapat hiwa? Yung minudo yung maliliit. Ako na, kanina na una yung giniling. Wag na. Ito. Tama ka na lagi. Hindi. Ano? Bicol Express. Ah. Panalo ako. Bawi ako. Panalo, Richard. Okay na.